Mae hon wedi bod yn flwyddyn anodd iawn i ddysgwyr, ac yn flwyddyn wirioneddol bryderus i'w teuluoedd. Ac mae'r pandemig wedi effeithio ar addysg mewn ffyrdd annisgwyl. Yn y cyfnod hwn, mae ysgolion a darparwyr addysg a hyfforddiant eraill wedi rhoi blaenoriaeth i ddiogelwch a lles i dysgwyr, gan gynnwys eu hiechyd corfforol a meddyliol. Mae heriau cymhleth wedi codi, sydd wedi golygu bod arweinwyr a staff ar draws y system addysg wedi gorfod gwneud penderfyniadau anodd ar fyr rybydd, ac i weithio mewn ffyrdd newydd, gan gynnwys defnyddio dulliau digidol ar gyfer dysgu o bell, cyfathrebu mwy gyda theuluoedd, gofalu am ddysgwyr bregus a difreintiedig, a delio ac aroliadau a dyfarnu cymwysterau. Mae staff wedi mynd i'r afael ar heriau hyn yn dda, ac cynyddodd y gwerthfawrogiad o waith y proffesiwn ac o bwysigrwydd mynychu'r ysgol i ddisgyblion. Yn ystod yr argyfwng, mae staff ac arweinwyr wedi gorfod meddwl o'r newydd ynglŷn â sut mae disgyblion yn canolbwyntio a dysgu. Gall gwersi addysgwyd yn ystod y cyfnod hwn gryfhau addysg yng Nghymru a helpu gwireddu'r cwricwlwm i Gymru. Mae fy adroddiad blynyddol yn adnabod yr arfer dda a ddatblygwyd yn ystod yr argyfwng ac yn ystyried goblygiadau ar gyfer y dyfodol. Y tymor hwn, mae athrawon wedi asesu cynnydd disgyblion sydd wedi dychwelyd i'r ysgol. Mae rai wedi gwneud yn dda, ond mi all fod bod sgiliau llawer wedi gweithygu gan gynnwys eu llythrennedd a rifedd. Bydd helpu dysgwyr, yn enwedig rai bregus neu dan anfantais, i ddal i fyny yn dasg bwysig i'r system addysg a hyfforddiant y flwyddyn nesaf. Yn ystod y flwyddyn academaidd nesaf, byddwn yn parhau i gysylltu'n agos a darparwyr ac yn cyhoeddi cyfres o adroddiadau i gefnogi addysg a hyfforddiant ymhellach drwy'r cyfnod heriol hwn. Diolchaf o galon i'r holl ddysgwyr a'i teuluoedd ac i bawb sy'n gweithio yn maes addysg am eu hymynedd a'i goddefgarwch.